Daoibh agus fáilte romhaibh chuig an podchraoladh extratime.com. Táimid ag ceiliúradh Seachtain na Gaeilge agus don chéad uair riamh tá podchraoladh extratime.com againn as Gaeilge. Is mise Aoife Ní Mhaoláin agus in éineacht liom tá Donal Ryan agus Tom O'Connor don eipeasóid speisialta seo. Agus tá aoi speisialta againn, tá áthas an domhain orainn go bhfuil Robbie Benson againn don podchraoladh seo, an chéad cheann as Gaeilge. Bhíomar ag caint le Robbie ar an gCéadaoin agus b'é an chéad rud a rinne muid ná buíochas a ghabháil le Robbie as a chuid ama. Tá súil againn go mbainfidh sibh taitneamh as an t-agallamh. So, Robbie, fáilte romhaibh chuig an podchraoladh Extra Time. Go raibh maith agat. Conas atá tusa? Táim go maith, tá mé ag baint taitneamh as an Champions League anocht. Sea, táimid ag taifead anocht ar an gCéadaoin agus tá peil ar siúl idir Learpholl agus Real Madrid. Conas tá an cluiche ag éirigh? 0-0 faoi láthair. Ní dóigh liom go mbeidh an go mbeidh 3 chúl le fáil ag Liverpool. Ná, ní dóigh liom. An bhfuil tusa ag leanúint Learpholl? Ná, ná, mo dheartháir ach Arsenal Arsenal iad mo foireann. Tá siad chomh maith acu i mbliana. Yeah, iad sin ag éirí go maith faoi láthair. Is leantóir Spurs mé féin so. Oh. Is leantóir Man United mé so tá meascán maith deas againn anocht. Ciúin anocht is Leeds mise so beidh mise an-chiúin ar feadh an chomhrá seo. Fan sa chúinne ansin, Tom. Tosóidh muid anois mar tá go leor ceisteanna againn do Robbie. So ar an gcéad dul síos, Robbie, tá 2 seal anois agat i nDún Dealgan agus gan amhras go leor cuimhní a leanfaidh go deo. So inis dom faoin na seal a bhí ag Dún Dealgan san Eoraip agus do chuid buaicphointí pearsanta. Bhuel, is dóigh liom gan amhras 2016 bhí turas iontach againn agus mé féin chomh maith. You know, scóráil mé cúpla cúl mór sa Champions League agus sa Europa League. B'iad buaicphointí mo ghairme go dtí seo. Ach leis sin, táimid go léir ag súil sa chlub go mbeidh na laethanta sin againn arís go luath. Táimid sa Conference League sa samhradh seo agus táimid táimid ag súil leis sin go mór. Sea, agus cé chomh tábhachtach is ea é nuair atá tusa ag déanamh an cinneadh dul ar ais go dtí Dún Dealgan, bhí tú le St Pats agus tháinig tú seo le déanta, bhí tú ag cuimhniú leis na hoícheanta sin agus luaigh tú 2016, tá sé ag cur báistí anseo i nDún Dealgan anocht agus tá mé ag cuimhniú siar ar an oíche sin i dTamhlacht agus bhí mé fliuch báite ach bhí an t-atmaisféar leictreach agus mar a deir tusa fuair tú an cúl in aghaidh BATE an oíche sin. So sin rud b'fhéidir tábhachtach chun tusa a mhealladh ar ais go dtí Dún Dealgan, oícheanta mar sin agus mar a deir tusa go mbeidh oícheanta mar sin againn le blianta atá romhainn. Aye, oíche iontach a bhí ann agus you know nuair a nuair a chuaigh mé go St Pats you know ón t-am sin níor níor imir mé níor imir mé san Eoraip ó sin so mar mé féin tá tá mé ag súil le ag súil leis dul ar ais go mór agus an club i nDún Dealgan freisin ní raibh siad san san Eoraip an bhliain seo caite so is rud an-tábhachtach é agus bíonn gach duine ag súil go mór leo, imreoir, na bainisteoirí agus agus na fans freisin. Sea, agus scuad iontach ag Dún Dealgan i láthair na huaire agus scuad den chéad scoth a bhí againn ag an seal sin. So go leor rath mar a deirimid agus bhí go leor oíche agus lá speisialta agat i Dún Dealgan agus leis an bhfoireann sin. Ach an seal a chaith tú le St Pats chomh maith le Stephen O'Donnell, cad faoin an bua FAI? Inis dúinn faoin bua sin agus faoin lá sin sa Staid Aviva. Bhuel an domsa an you know scóráil mé an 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 pionós a bhuaigh St Pats an corn agus you know lá speisialta, moment speisialta domsa agus mo chlann go léir. Gach páiste beag nuair bíonn siad óg bíonn siad ag brionglóid ar ar laethanta mar sin agus uaireanta mar sin you know an an pionós deireanach sin é an an rud is fearr a bíonn a bíonn tú ag smaoineamh air. An rud a bhí i mo i mo cheann ná or pionós chun an corn a bhua. So má dá mba rud é go chaill St Pat's an an corn beidh duine éigin chun an blame a chur air mar beidh seans ag duine eile chun miss so. Críoch iontach don séasúr gan dabht ar bith agus deirimid go raibh tú le Stephen O'Donnell agus gan dabht ar bith beidh muid ag caint faoi sin. Agus rugadh, tógadh tusa i Baile Átha Luain. Sea, Baile Átha Luain. Agus bhí tú ag freastal ar Marist College, ceapaim? Marist College, yeah. Agus bhí Robbie ag an meánscoil céanna. So, cinnte tá rud éigin, tá baint ag Robbie agus daoine spórtúil gan amhras ar bith. Ach cén fáth a phioc tú, b'fhéidir, sacar agus nuair a bhí tú ag i do dhalta óg sa mheánscoil, raibh tú ag imirt spórt eile? Yeah, d'imir mé gach, gach aon rud a bhí le déanamh i scoil, bhí, bhí sé ag, bhí sé ag imirt agam. Cispheil, peil Ghaelach, beagán iománaíocht, rugbaí freisin ach you know mo, bhí an spórt is fearr le m'athair agus mo dhriotháir ná an sacar agus you know sin, bíonn, cuireann sé sin isteach i do, i do cheann b'fhéidir. go bhfuil sé sin an spórt is fearr liomsa mar pháiste. Robbie, bhí tú ag caint faoi na hoíche speisialta faoi Stephen Kenny agus na hoíche b'fhéidir le teacht faoi Stephen O'Donnell. Inis dúinn faoin bheirt, b'fhéidir na difríochtaí nó na scileanna céanna atá ag an bheirt. Yeah, bhuel, tá, you know, tá, tá an, tá an t-ádh orm go mbeidh, or go raibh an bheirt acu mar bainisteoir domsa, thug siad a lán oideachas domsa. You know, Stephen Kenny, chuir sé athmhuinín ionam, you know, ó chun mé a thógáil ó UCD ag an am agus táim buíoch dó faoi sin. Is dóigh liom gur thug sé eagas mór dom, you know, le bheith rathúil agus, you know, corn a bhuachaint mar bhí siad, you know, thar a bheith successful in i Dún Dealgan roimh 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 a ndeachaigh mé ansin. Agus le Stephen O'Donnell tá tá caighdeán an-ard á lorg aige gach uile lá ar an bpáirc. Bhí sé cosúil leis sin mar mar imreoir freisin. Fuair sé an oideachas ó Stephen Kenny ach déanann sé rudaí ina bhealach féin chomh maith. Grúpa nua a bhí againn anuraidh i nDún Dealgan ach táimid ag foghlaim ag foghlaim go maith anois an mbealach ina bhfuil ina bhfuil sé ag iarraidh imirt. Agus an bhfuil aon difríocht, bhí tú ag imirt ar an foireann céanna le Stephen O'Donnell ach nó tá Stephen Kenny níos aosta, an raibh aon deacrachtaí agat bheith ag imirt faoi Stephen O'Donnell blianta tar éis a bhí tú ag imirt le Stephen O'Donnell? No, tá sé, conas a déarfar, tá sé nádúrach anois, you know, tá sé deacair, tá sé deacair cuimhní anois conas a raibh sé mar imreoir, you know, níl sé an, an, an mbealach difríocht really. Tá, you know, cuireann sé a lán brú ormsa mar tá a fhios aige, you know, d'imir mé leis agus tá a fhios aige, you know, na rudaí atá mé in ann a dhéanamh níos fearr, you know, chomh maith le aon duine eile. So, yeah, bíonn sé, bíonn, ní bhíonn sé éasca orm toisc go raibh mé ag imirt leis ar chor ar bith. Agus nuair a bhí sé ag imirt leat, ba é an ceann den imreoir is sinsear ar an fhoireann agus anois, go háirithe an bhliain seo agus anuraidh, is tusa b'fhéidir an duine, ní is sine mar tá Peter Cherrie fós ann, but an sa ghrúpa sinsear, más sin féaráilte duit, like. So tá ról difriúil agatsa b'fhéidir, ní an ról céanna a bhí aige ach you know mar you know imríonn sibhse san áit chéanna ar an bpáirc so you know is imreoir difriúil tusa, tá stíl difriúil agatsa ná bhí aige ach ag an am céanna is dócha go bhfuil tusa mar a ghuth ar an pháirc, an bhfuil sé sin féaráilte? Yeah, well tá táim a lán níos níos ciúine ná ná raibh Stephen mar imreoir ach you know tá sé an-tábhachtach domsa anois you know nuair a bhfuil mé ag éirí níos sine chun a bheith cosúil. le cosúil le captaen, ní captaen mé ar an foireann ach you know caithfidh mé a bheith cosúil le captaen agus tá grúpa tá grúpa you know ag a bhfuil ar an aois chéanna sa chlub uh, ar mo aois really mé féin say Keith Ward, John Mountney, Pat Hoban, Andy Boyle you know so tá grúpa ansin a bhfuil a lán taithí againn sa sa tsraith agus caithfimid um, ár kind of influence a a chur ar an ar, ar an foireann go léir agus tá a lán you know, imreoirí nua againn i mbliana ó Sasana agus you know, caithfimid um, caithfimid uh, Caithfimid iadsan a mhúineadh you know, faoin faoin tsraith agus you know, tá siad ag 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 foghlaim go maith um, faoi láthair. Agus ag caint faoi faoi múineadh, bhí tú ag caint níos luaithe sa chomhrá le Aoife faoi tionchar do chlann agus do thuistí. An bhfuil aon píosa comhairle do pheileadóirí óga nó a dtuistí faoin peil mar ghairm? Um, just cur gach rud isteach um, i, i, i do pheil, really, uh, agus bain taitneamh as. You know, is, is éasca an rud é a bheith neirbhíseach nó nó rud éigin mar sin ach uh, you know, tá an t-ádh againn a bheith inár bpeileadóirí mar mar gaisce. Um, D'imir go léir ar, ar dtús ó, ó ghrá an spórt, really, so caithfidh tú sin a a choimeád i do chuimhní. Míle buíochas. Ceapaim go bhfuil ceisteanna breise ag Dónal. Yeah, hiya Robbie. Um, I rith an bhliain a chaith tú le St Pat's, bhí cúpla gortuithe cineáilín dáiríre agat, like obviously tháinig tú ar ais agus scóráil tú an, an pionós chun an corn a bhuachaint do St Pat's ach bhí cineáilín gortuithe saghas dáiríre agat i rith an tséasúir sin. An bhfuil sé deacair déileáil leis na na gortuithe atá cineáilín fadtéarma mar sin? Yeah, caithfidh tú bheith, you know, caithfidh tú bheith an-láidir, you know, ach um, nuair a bhfuil mé ag, ag fáil níos sine or ag éirí níos sine, you know, is, is, is páirt mór don saol peileadóir, you know, déileáil leis le gortuithe. Um, you know, tá a lán faighte agam, so tá, tá a lán taithí agam uh, leis sin agus, you know, anuraidh um, bhí bliain crua agam, ní raibh mé ag bogadh ró, bhí mé in ann imirt ach ní raibh mé ag, ag, ag bogadh rómhaith agus um, ní raibh sé go dtí deireadh na séasúir a bhí muid in ann um, bhí mé in ann obráid a fháil ar ar hernia so um, bhí mé mar ionad Dé hAoine seo caite sa chéad uair um, agus mothaím i bhfad níos fearr anois. Uh, tá mé ag déanamh a lán obair freisin chun chun fanacht ar an bpáirc agus uh, caithfidh tú é sin a dhéanamh nuair a bhfuil tú ag fáil níos sine cosúil le mé féin. Agus luaigh tú an hernia sin a bhí agat anuraidh agus mar a dúirt mé níos luaithe bhí gortuithe agat i do ghlúin le St Pat's an bhliain roimhe. An raibh sí an raibh siad na na kind of gortuithe is measa a bhí agat i rith do i rith do do saol mar imreoir peile? Um, well, bhris mé mo chos, you know, céad cluiche 2019 mo, mo bhliain deireanach le, le Dún Dealgan an, an chéad uair. Um, bhí, bhí mé 5 mí, 5 nó 6 mí amach ansin, so sin an, uh, an pianmhar, you know, cúpla obráid, you know, bhí, bhí dhá obráid agam ar, an, ar an cos, so um, bhí sin an-deacair ach, uh, you know, mar a dúirt mé, is caithfidh tú déileáil le na, na rudaí sin mar pheileadóir. Is an chéad cheann dona a fhaigheann tú, sin é an ceann is measa mar you know tá taithí agat nuair a faigheann tú ceann eile. Ach tá sé fós you know tá sé fós deacair ach you know tá tú in ann tá tú in ann déileáil leo níos fearr. Agus luaigh Tom agus luaigh Aoife Stephen O'Donnell níos luaithe sa chomhrá seo. Nuair a chuaigh Stephen ar ais chuig Dún Dealgan mar bhainisteoir, an raibh sé éasca duit é a leanadh nuair a chuaigh sé ar ais? Yeah, look, bhí bhí am iontach agam ag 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 St Pat's agus you know, an an cic deireanach don club you know, chun an corn a bhua bhí sé bhí sin go deas ag you know, ag breathnú siar ach uh, yeah, look, bhí uh, you know, tá lán um, Tá a lán respect agam do Stephen agus you know tionchar mór é i mo i mo i mo career really agus ach yeah look just mhothaigh sé mé mhothaigh sé ceart bhí fhios agam go mbeidh rudaí déanta rudaí déanta i gceart i Dún Dealgan an an uair sin agus you know bhí mé in ann mo mo trust a a chur i Stephen agus an agus na bainisteoirí eile a bhí a bhí suas ansin so bhí sé go deas bheith ar ais i Dún Dealgan freisin mar bhí bhí t-am iontach agam an an chéad uair agus agus yeah so sin é. Agus just mar cheist deireanach agam, Robbie, ar aon nós, freisin níos luaithe luaigh tú an tréimhse a chaith tú le UCD. Cén saghas taithí a bhí agat ag imirt agus tú san ollscoil chomh maith? Like feicimid go leor daoine os comhair an tsraith cosúil le Greg Bolger, Keith Ward, Ronan Finn agus a leithéid agus tá réimse leathan d'imreoirí a tháinig tríd an kind of system atá ag UCD ansin agus is dóigh molann siad go mór é. Yeah agus you know le na daoine sin aon duine a thagann ó UCD nuair a chuireann tú ceist ar orthu cé cén cén foireann sa sraith nach bhfuil tú ag imirt le anois a bíonn tú you know most an or bródúil as ná you know bíonn UCD UCD an freagra. Um, just you know tá tú ag imirt le daoine you know ar d'aois féin agus ag you know tá sibh ag dul tríd ollscoil le chéile agus ag imirt ag imirt peil lena chéile. Um, so is uh, is is t-am an an-deas é ach uh, le le peil or leis an peil ansin you know tá tú in ann you know neart cluichí a imirt ag aois an-óg, you know, duine you know atá ag imirt le Shamrock Rovers nó Dún Dealgan anois ag 18, 19 bliana d'aois, b'fhéidir go mbeidh 10 nó 15 cluiche, cluichí imirte acu sa séasúr ach i UCD, you know, bhí 25, 30, 35 cluichí agus you know tá tú in ann taithí mór a bheith agat agus an an oideachas a fháil freisin. Ar nóta deireanach, bhí luaigh tú go raibh tú ar an binse ag an deireadh seachtaine seo caite, so tá Dún Dealgan ag dul go dtí Droichead Átha an tseachtain seo. An bhfuil tú ag tnúth go mór leis an an derby? Yeah, um, ar, ar an chéad uair uh, ceapaim go bhfuil mé chun imirt ar an Déardaoin. Uh, tá sé á bhogadh ó uh, Lá Fhéile Pádraig so um, tá sin suimiúil. Um, ach ní, is cluiche mór dúinn, you know, an uh, anuraidh bhí an bhí an bua ag Droichead Átha an you know, an dhá uair a imir muid i Weaver Park so caithfimid a bheith ar uh, ar barr ár gcluiche chun uh, chun uh, 3 phointe a fháil. Agus tá siadsan ag, ag you know, bhí tús maith tá tús maith faighte acu i mbliana freisin so cluiche cluiche deacair a bheidh ann ach táimid ag déanamh go maith go maith ourselves really. Robbie, míle buíochas. Bhí sé iontach deas bheith ag caint leat agus tá brón orainn go raibh muid ag cur isteach ar an chluiche a bhí ar siúl anocht ach táimid fíorbhuíoch as an agallamh seo. Tá súil againn go mbeidh an bua, bhuel tá súil agam ar aon nós go mbeidh an bua ag Dún Dealgan an tseachtain seo i Droichead Átha agus tá súil againn go go mbainfidh tú taitneamh as an séasúr seo i nDún Dealgan. Bhí croíthe briste ar fud an bhaile nuair a d'fhág tú Dún Dealgan ach tá tú ar ais agus táimid go léir ar bís agus gan amhras ar bith is eiseamláir tú d'imreoirí óga agus do pháistí óga. Ah, go raibh maith agat. Míle buíochas. Sin Robbie Benson a bhí linn ar an podchraoladh Extratime dot com as Gaeilge an tseachtain seo i gcomhair Seachtain na Gaeilge. Leaid a bhfuil an-taithí agus eispéireas aige i Sraith na hÉireann agus leaid a d'imir le UCD ina laethanta luatha agus é mar pheileadóir. Ach fear eile a d'imir le UCD chomh maith a luaigh Robbie ná Greg Bolger agus bhí Sligo Rovers, foireann Greg Bolger in aghaidh Cork City ag an deireadh seachtaine sa Showgrounds, cluiche a chríochnaigh ar scór a chríochnaigh ar 2-2. Jonas Häkkinen agus Rory Keating a scóráil do Cork agus Éanna Clancy agus Max Mata 4 chúl. don séasúr i gcomhair Max Mata ansin sa leis an cic deireanach sa chluiche. Bhí mé ag breathnú ar an gcluiche sin lads agus cheap mé go raibh an t-ádh ar Sligeach chun pointe a fháil. You know tá cineál muinín difriúil ag Sligeach i mbliana toisc mar mothaím más rud é go raibh an cluiche sin an séasúr seo caite ní raibh siad chun pointe ar bith a fháil as ach caithfidh mé a rá freisin ní raibh mé rótógtha le Cork ach an oiread like chuaigh siad chun tosaigh go luath sa chluiche agus ansin bhí siad cineál le park the bus don don chuid eile so ach le sin ráite sin 2 chluiche as a chéile ina chaith siad lead, ina chaill siad an lead so is dócha go mbeidh an-díoma ar na buachaillí as Corcaigh chomh maith. Sea, tá siad ag déanamh b'fhéidir saghas nós chun a bheith ag ag éirigh le comhscór ag deireadh an chluiche. Ní raibh mise ag an gcluiche sin ach bhí mé ag féachaint air agus cosúil le seo like b'fhéidir go raibh an an t-ádh ag Sligeach ach you know chríochnaigh siad go láidir. Sea agus agus an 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 pionós um nílim cinnte faoin é seo is dócha go mbeidh daoine ag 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 plé é ar feadh ar feadh an tséasúir agus le le Sligeach an an bhliain seo tá Fabrice Hartmann le feiceáil ach cé cé go raibh sé ag Sligeach anuraidh ní raibh sé in ann bheith ag imirt don don foireann agus is imreoir cé nach bhfuil ach 5 chluiche críochnaithe, tá sé éasca le feiceáil gur cuireann sé go mór leis an leis an an foireann. So an bhfuil sé bhfuil sórt frustrachas ort a Dhónaill go bhfuil go raibh sé imithe anuraidh? Mothaím go bhfuil frustrachas ar gach duine as Sligeach Tom chun an fhírinne a rá mar Bhí fhios againn nuair a nuair a shínigh sé dúinn ar dtús an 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 cineál agus an caighdeán imreoir a bhí ann agus tá sé sin le feiceáil go soiléir anois agus é ag imirt saghas go rialta ach you know bhí bhí an-sceitimíní ar ar gach duine i Sligeach nuair a nuair a tháinig sé ó RB Leipzig like is cineál is cineál síniú an-mhaith é sin don sraith na hÉireann go ginearálta. Ní fiú go agus é ag teacht go Sligeach ach má breathnaíonn tú air anois like fuair sé an an cúl cinniúnach in aghaidh St Pat's an cluiche roimhe agus bhí ról lárnach aige sa chluiche in aghaidh Corcaigh agus like just ag breathnú air tá sé go hálainn like just just tá sé iontach agus just é ag just ag breathnú air agus é ag imirt cos tá sé ar nós tá sé cosúil le rud éigin as FIFA dar liom like tá tá sé in ann just an an liathróid a fháil agus just téann sé tríd imreoirí agus you know tá tá sé in ann é a scaoileadh ón cos a cos chlé agus ó cos dheis freisin so níl aon rud nach bhfuil sé in ann a dhéanamh agus is dócha más rud é go bhfuil go mbeidh go mbeidh aon aon um, más rud é go mbeidh séasúr maith ag Sligeach i mbliana measaim go mbeidh uh, ról lárnach ag Fabrice Hartmann uh, sa, sa, in, in an um, in an séasúr sin. Agus ar an taobh eile den pháirc, bhí sé soiléir go bhfuil nuair a bhí Liam Buckley i mbun Sligeach, tá sórt stíl aige an liathróid a choimeád ar an ar an urlár agus gan na liathróid fada agus arís tá an stíl chéanna ag John Russell. An rud a bhí soiléir domsa ná go raibh Luke McNicholas an-chompordach leis an liathróid ar a ar a cos agus an liathróid ar an urlár, é a na pasanna gairid in áit pasanna fada agus an stíl freisin ag na cosantóirí go léir, nó Nando Pijnaker freisin, tá tá sé in ann an pas fada chun b'fhéidir Hartmann ar an chliathán a ach de ginearálta is é an stíl chéanna atá ag Russell ná a bhí ag Buckley ach le daoine nó le caighdeán níos airde mar a dúirt tú, Hartmann agus Frank Liivak, tá siadsan ar chaighdeán eile is dócha ná na himreoirí a bhí Liam Buckley ag obair le. An bhfuil sé sin féaráilte den foireann seo? Yeah, mothaím go bhfuil sé, mothaím go bhfuil sé agus déarfainn go mbeadh gach duine i Sligeach in aontaíom leis sin chomh maith. Tá caighdeán, tá is, rinne John Russell staidéar ar ar na sraitheanna like san Eastóin agus Scandinavia chomh maith nuair a bhí sé ag déanamh an Pro Licence. Agus so tá tá a fhios aige cad atá sé ag caint faoi nuair a thagann sé chuig cúrsaí thall ansin san Eoraip agus tá sin le feiceáil le linn na himreoirí a bhfuil sé tar éis a thabhairt isteach mar luaigh tú Frank Liivak, tá Bogdan Bastuk ansin ón Eastóin chomh maith atá ag imirt don Eastóin go minic freisin, Nando Pijnaker leis an Nua-Shéalainn agus anois tá Max Mata imithe leis an Nua-Shéalainn roimh an sos idirnáisiúnta atá ag teacht romhainn freisin agus Stefan Radosevic, leaid eile atá imithe leis an Faroe Islands chomh maith. So bíonn bíonn sé kind of like an rud i Sligeach like ní bhíonn aithne ar aon duine, ní bhíonn ní bhíonn aon cur amach ar na hainmneacha atá ag teacht isteach ach is like go minic bíonn imreoirí fíor fíormhaith ann freisin. Sin sin fíor agus tá tú ag caint faoi imreoir nach raibh fhios ag an sraith sular tháinig siad. Tharla an rud céanna i nDún Dealgan an bhliain seo, Aoife, le cúpla imreoir nua. Sea, agus tá siadsan ag ag ullmhú don don Derby agus bhí mé ag éisteacht le Stephen O'Donnell ag caint ar an suíomh idirlín ar ar YouTube le Gavin McLaughlin i nDún Dealgan agus ag caint faoin faoin Derby an deireadh seachtaine seo in aghaidh Droichead Átha agus bhí sé ag ag caint faoi an squad agus na leaids ag míniú do na do na peileadóirí nua an tábhacht b'fhéidir a bhaineann leis leis an Derby agus ceapaim b'fhéidir an an dian-iomaíocht atá idir Dún Dealgan agus agus Droichead Átha. Daoine daoine nua agus um, caithfidh mé a rá go bhfuil um, Conor Malley ag ag imirt go hiontach agus gan dabht ar bith beidh beidh sé tábhachtach do Dún Dealgan an séasúr seo ach you know fuair siadsan comhscór i Doire agus níl sé éasca dul go dtí an Randy Well um, mar is eol do chách. Gan dabht ar bith beidh siad sásta I mean gan amhras ní théann aon foireann um, ar chluiche agus iadsan ag, ag lorg pointe amháin ag, ag lorg comhscór ach caithfidh mé a rá go raibh you know, go raibh Derry láidir agus seansanna á chur amú ag Doire gan amhras ar bith. Bhí sábháil, cúpla sábháil iontach ag ag Nathan Sheppard agus chríochnaigh sé ar comhscór agus bhí sclata glan aige agus gan dabht ar bith bhí Dún Dealgan i bhfad níos sásta agus iad ag ag fágáil an Ryan McBride Brandywell agus díomá b'fhéidir ar Doire mar mar chaill siad pointe i ndáiríre agus iad ag ag imirt sa bhaile agus chun rudaí a dhéanamh níos measa bhí Mark Connolly gortaithe so gan dabht ar bith cuireann sé sin díomá ar go leor daoine agus beidh imní ach mar níl mé níl mé cinnte ag an bpointe seo fhad a bheidh sé amach as an chluiche mar mar chúlaí tá sé láidir mar is eol dúinn anseo i Dún Dealgan tá sé iontach agus beidh sé beidh sé lárnach do Doire so beidh siadsan ag iarraidh go mbeidh é ag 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 filleadh ar ais go luath ach you know mar a deir mé go leor seansanna ag Doire i ndáiríre chun cúl a fháil. Bhí cúpla seans ag McGonigle sa sa chéad leath agus ansin b'fhéidir sa 80 nóiméad nó nó mar sin bhí seans eile ag Ben Doherty. Bhí siad ag lorg an cúl sin ach bhí Dún Dealgan ábalta b'fhéidir seas suas agus pointe a thógáil agus beidh siad sásta mar sin leis sin. Just nuair a luaigh tú Mark Connolly ansin, Aoife, beidh go leor leantóirí i Sligeach dóchasach leis an chluiche mór ar Lá 'le Phádraig, Sligeach in aghaidh Derry sa Brandywell. Is rud uafásach é nuair a bhíonn leaid gortaithe cosúil leis sin agus an gortú saghas tricky atá ag Mark Connolly anois ach is poll mór sa líne cúil é agus é gortaithe. le Derry City so is dócha go mbeidh beidh daoine anseo in Sligeach ar aon nós, beidh siad dóchasach go mbeidh Max Mata in ann cúpla cúl a fháil roimh an sos idirnáisiúnta. Agus tá tá liosta níos faide anois ag ag Derry, an liosta gortaithe, tá Ciarán Harkin fós gortaithe agus Colm Whelan tá sé fós le teacht, níor níor tháinig sé ar ais ónar gortaíodh é an bhliain seo caite. Tá Cameron McJannet, gortaigh sé in sa chéad bhliain agus Adam O'Reilly freisin, níor tháinig sé ar ais ón chéad bhliain, Michael Duffy. So is dócha cé go bhfuil painéal láidir ag Derry agus go bhfuil siad you know chun you know beidh beidh cath mór idir iadsan agus Shamrock Rovers. Sea, agus léiríonn sé sin chomh tábhachtach is atá an scuad, go mbíonn scuad scuad mór ag daoine agus go mbeidh siad ábalta you know na hathruithe sin a dhéanamh. Yeah, agus ag caint faoin painéal láidir agus na gortuithe agus na cártaí dearga. a bhí ag Shamrock Rovers, bhí Gary O'Neill ag imirt sa chosaint an tseachtain seo caite, like, fós bhí. Agus rinne sé jab maith. Yeah, tá sé an-an-éirimiúil ar fad. Is, is peileadóir den scoith é agus is maith liom an, an, an solas atá air anois mar d'athraigh sé an áit. Tá sé níos léir ná le daoine eile cé chomh maith agus bhfuil sé agus cé chomh adaptable atá sé. I lár na páirce don do Shamrock Rovers tá daoine éirimiúil in aice leis, nó cosúil le Jack Byrne nó Dylan Watts nó Graham Burke nó daoine mar seo. Ach sa chosaint, sin an líne deireanach so más rud é go bhfuil botún agatsa, sin cúl agus you know sin tábhachtach an cúl báire mar a dúirt tú níos luaithe le Nathan Sheppard agus you know is rud maith cé nach bhfuil Stephen Bradley ag ag pleanáil ar tús you know roimh an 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 sraith seo é a chur sa chosaint is is rud maith i rith an tsraith go mbeidh sé in ann é seo a dhéanamh b'fhéidir nach mbeidh níos mó cluiche ag Shamrock Rovers i rith an an tsamhraidh agus b'fhéidir go bhfuil feachtas Eorpach acu so is is rud suimiúil é agus is dócha go mbeidh Rovers Shamrock Rovers ag feabhsú tar éis níos mó cluiche mar scuad láidir acu gan aon amhras ach níl an an chéad foireann ar ais ar an bpáirc de bhrí na cártaí dearga agus agus rudaí mar seo. Agus cinnte, ní bheidh go leor imní ag daoine ag an bpointe seo mar tá sé róluath, cé nach bhfuil aon bua ag Ruagairí na Seamróige go dtí seo. Ach beidh daoine, mar a deir tusa, nuair a tagann daoine ar ais, beidh siad dóchasach go mbeidh siad ábalta réidh a dhéanamh agus dul thuas an tsraith. Ach nuair atáimid ag féachaint ar ais an séasúr seo caite agus an pointe seo ag an séasúr seo caite, you know, bhí siad díreach mar an gcéanna i ndáiríre agus bhí siad ábalta an tsraith a bhuachan. Ní bheidh go leor imní ag daoine ag an bpointe seo agus b'fhéidir go bhfuil an briseadh idirnáisiúnta ag teacht ag an am ceart, sórt reset a dhéanamh agus daoine ag teacht ar ais ansin, cúpla seachtain breise do na iadsan atá ar an liosta gortaithe. Yeah, agus an foireann is suimiúla ag an am seo ná Bohs, you know, bainisteoir nua go bunúsach foireann nua ach tá sé tá sé you know foireann é lán le fuinneamh trasna na páirce you know tá tá fuinneamh ar an taobh líne le Devine tá tá an-phaisean air agus trasna na páirce you know Buckley, Adam McDonald, James Akintunde you know cuireann siad isteach ar na foireann eile. Tá you know agus ná déan dearmad ar Jordan Flores chomh maith. Yeah yeah yeah. Tá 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 slat draíochtúil ina ina chos clé agus bhí sé sin le feiceáil againn. Yeah, well caithfidh mé a rá go bhfuil Derek Declan Devine ag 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 déanamh job maith agus go ciúin bhí sé ag obair agus tá siadsan anois ar bharr na sraithe. Ní dóigh liom go raibh mórán daoine ag tnúth le le Bohs le bheith a bheith ag barr an tsraithe. agus muid le 5 chluiche isteach sa séasúr. Mar a luaigh tú cheana, Aoife, tá sé róluath chun aon rud a rá faoi láthair agus le le Shamrock Rovers fós gan cluiche a bhuachaint, is dócha, bíonn tús mall acu go minic agus you know feicfimid é t-am agus t-am arís go mbeidh siad in ann cúpla cúpla cluichí a bhuachaint as a chéile agus beidh siad ar ais ag barr na sraithe gan amhras. Ach tá sé, nach bhfuil sé go deas cineáilín foireann eile a fheiceáil kind of cineáilín ag teacht as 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 nowhere is dócha chun chun a bheith ag barr an tsraithe agus muid ag dul isteach ag sos idirnáisiúnta nó b'fhéidir go mbeidh rudaí difriúla tar éis Lá 'le Phádraig ach agus muid ag taifead anois le tá Bohs fós ann le 11 phointe ag barr na sraithe agus like tá siad agus tá siad tuillte go maith acu like tá bhí siad go as don don chuid is mó tá iarracht sármhaith curtha isteach acu go dtí seo. Sea, agus b'fhéidir go mbeidh ádh ar St Pat's ar Lá 'le Phádraig, b'fhéidir, mar tá tá Clint Clancy saghas faoi faoi bhrú agus like luaigh muid an na cúlaí agus an cúl báire agus an tábhacht a bhaineann leis sin agus you know nuair a bhí siadsan ag imirt in aghaidh Dún Dealgan gan amhras bhí sé deacair teacht chuig Páirc Oriel agus an an scéal idir Tim Clancy agus Stephen O'Donnell agus mar sin ach 5 cúl a bhí á scóráil ag Dún Dealgan ar an oíche sin agus bhíodh daoine i Inse Chór ag ag súil go mbeadh ábalta b'fhéidir ceacht a fhoghlaim agus you know, teacht amach an chéad chluiche eile agus taispeántas níos fearr a chur. Inniu ach ní raibh sé sin an chás agus tá siadsan anois i uimhir 9 sa sraith agus you know, níl ach ceann amháin buaite, 3 chluiche caillte. Agus díreach ina dhiaidh sin, Aoife, tháinig siad go Sligeach agus chaill siad 2-1 in aghaidh deichniúr ar feadh os comhair 70 nóiméad, bhí siad in aghaidh deichniúr. Ní raibh aon rud á dhéanamh acu, ní raibh aon rud á chruthú acu. Ní raibh sé ach ó tháinig Chris Forrester ón mbinse go raibh aon rud le aon rud le tabhairt faoi deara faoi St Pat's ar an bpáirc ar chor ar bith ach fós bhí Sligeach in ann saghas déileáil leis go héasca agus níor cheapfá go raibh Sligeach ag imirt le le deichniúr ar aon nós agus ansin chuaigh siad ar aghaidh agus ar ais in Inse Chór agus chaill siad in aghaidh Bohs arís agus níl níl siad ag scóráil, níl siad ag níl níl aon kind of comhionannas ann le linn na foirne agus mar mar a luaigh tú féin Aoife tá Tim Clancy mothaím go bhfuil sé faoi fíorbhrú anois. Sea, agus an imní, cruthaíonn sé imní mar a deir tusa, ní raibh siad ábalta seansanna a chruthú agus you know sin imní mór, like luaigh mé an cluiche idir Doire agus Dún Dealgan agus bhí Doire ábalta na seansanna a chruthú ach mar a deir tusa bhí rud éigin i St Pat's agus nuair táimid ag féachaint siar ar an séasúr seo caite agus um, like an caighdeán atá ag an squad seo, meastar go mbeadh siad ag, ag, ag dul níos fearr. So, so b'fhéidir, b'fhéidir tar éis an briseadh, táimid ag, ag súil go mbeidh um, rudaí. Well, deir tusa níos luaithe chomh maith go bhfuil sé saghas deas um, nuair a bhíonn foirne difriúla um, chun tosaigh agus dar ndóigh tá sé sin fíor agus ceapaim go bhfuil sé i bhfad níos suimiúla agus níos spéisiúla agus nuair atáimid ag féachaint ar na daoine atá ag dul go dtí na cluichí agus na daoine atá ag féachaint ar na cluichí an séasúr seo tá sé iontach ar fad agus tá súil againn go mbeidh muid ábalta é sin a leanúint chun an an comórtas sin a choimeád beo. Sin é, tá na hainmneacha ag Pats, tá sa chosaint Joe Redmond agus tá agus Sam Sam Curtis i lár na páirce, Jake Mulraney, bhí a lán caint faoi é ag teacht ar ais agus Chris Forrester freisin ar na na cliatháin Ata Kai ar an chliathán eile Ata Kai tá sé tá luas iontach aige agus Tommy Lonergan an tseachtain ar an an tsraith seo caite bhí sé an-mhaith so is dócha go dtiocfaidh an t-am nuair a nuair a bheidh an nuair a mbeidh siad in ann na torthaí a fháil agus mar a dúirt tusa cosúil le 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 Shamrock Rovers beidh siadsan ag dul suas an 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 mbord agus beidh sé sin suimiúil nuair a mbeidh siad nuair a mbeidh Pats agus Rovers ag dul suas cé a mbeidh ag dul ag dul síos agus cad a tharlóidh nó an an bhfuil aon rud cad atá le Pats le déanamh chun an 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 nílim cinnte chun na torthaí a fháil like an an bhfuil dúirt tú go bhfuil Tim Clancy faoi bhrú ach ag an am céanna níl ach 5 cluiche críochnaithe sa sraith so nílim cinnte cén chomh cá hé an t-am a mbeidh sé in ann imeacht. Níl aon chiall é a imeacht chomh luath ach ag an am céanna tá sé le feiceáil más rud é go bhfuil sé ró-fhada sa sraith beidh sé ró-dhéanach aon rud a athrú. An bhfuil sé sin ciallmhar? B'fhéidir gur saghas knee-jerk reaction atá ann idir na idir leantóirí St Pat's tá siad ag iarraidh Tim Clancy imithe ach nílim cinnte an mbeadh sé an mbeidh sé in ann rudaí a athrú anois toisc go bhfuil sé chomh cineál tá sé ag iarraidh stíl amháin agus stíl amháin a imirt níl sé níl sé ró agus níl sé ag obair agus sin seo tá sin soiléir ó na torthaí atá faighte acu go dtí seo agus just ag breathnú air mar leantóir fhoireann eile nílim cinnte cad a mbeidh sé in ann a dhéanamh chun rudaí a chasadh thart. Yeah, aontaím leat. Like, gan aon rud knee jerk, but más rud é go bhfuil na torthaí fós mar seo i lár i lár an tsamhraidh agus athróidh sé a lán rudaí, b'fhéidir go bhfuil brú air ag an tréimhse seo. Like. Anois caithfimid súil ar Shraith na mBan atá tosaithe arís. Beidh, bhí seoladh an tsraith ag TG4 i rith na seachtaine seo agus tá cluiche mór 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 ar TG4 ar an Satharn seo, Shelbourne in aghaidh Shamrock Rovers i bPáirc Tolka. Aoife, beidh sé sin mar cheann de na cluichí is mó i rith an tséasúir seo. Sea, a Dhónaill, gan amhras ar bith, beidh sé sin iontach suimiúil agus beidh go leor daoine ag tnúth go mór leis sin agus tá sé iontach go bhfuil TG4 ag ag craoladh na cluichí sin, 12 cheann le linn an an tséasúir agus rinne Sacar Beo an an clúdach céanna anuraidh agus an bhliain roimhe shin agus go leor daoine ag caint faoi agus ceapaim go bhfuil sé chomh tábhachtach an an béim a chur air sin agus you know spotsolas a chur ar an sraith agus na peileadóirí iontach atá atá againn. You know, bhí go leor daoine ag caint faoin LOITV agus cé chomh iontach is atá sé go mbeidh muid ábalta a bheith ag féachaint ar ar gach cluiche i ndáiríre. Táim ag súil go mór leis an séasúr seo. Yeah, mise ag súil leis chomh maith agus chun TG4 a lua arís, Aoife, tá sé chomh tábhachtach go bhfuil craoltóir de chaighdeán TG4 ag tabhairt an tacaíocht seo don tsraith agus bhí 10 cluiche acu an bhliain seo caite agus measaim go bhfuil 12 cluiche acu i mbliana agus leis an méid suim atá leis an méid suim atá timpeall an cluiche na mban i mbliana you know is rud iontach é sin a fheiceáil. Sea, gan amhras ar bith, agus mar a deir tusa, like, léiríonn sé sin go bhfuil siad ag ag déanamh níos mó cluichí, go bhfuil an suim seo ann agus go bhfuil daoine ag iarraidh féachaint ar na cluichí sin. Aontaím go hiomlán leat. Agus just chun na cluichí eile a lua i Sraith na mBan an tseachtain seo, beidh Gaillimh in aghaidh Bohs, Shelbourne in aghaidh Shamrock Rovers mar a dúirt muid, DLR in aghaidh Corcaigh, Treaty United in aghaidh Baile Átha Luain agus Sligeach in aghaidh Peamount. Bhuel, sin an méid atá againn don podchraoladh speisialta Gaeilge seo i gcomhair Seachtain na Gaeilge ar anseo ar extratime dot com. Bhí mise Dónal Ryan le Aoife Ní Mhaoláin agus Tom O'Connor agus go raibh míle maith agaibh lads as a bheith linn an tseachtain seo.